Bifido, sta partia qua l'è come la bisteca che m'à fato ancò to nona. A sangue! No, dura ci l'à cagà. Te ghè reson, nono, sarà proprio dura far du gol sensa ciaparghene. Poso dirte na roba però, che st'ano l'è stà na stagion da incorniciar, tra na promosion in Serie B e un campionato sempre là in sima, s'à vuto de più da la vita un lucano. Compratelo! Pasta sute bresaola Codeghini! Pasta sute bresaola Codeghini! Brai tuti, dal presidente a l'alenator al magazinier, parfin quela che stira le maiete. Complimenti! A proposito, ma èlo vera che maieta su le braghete el ga scrito braghete? Sì, e dopo sui calsetoni sa che scrivelo? Calsetoni. Dai, nono. Chantal! Chantal! Come mai che sèti a sfrinfogliarte el culeto co le manine? Ti sei meso le mudandine storte? E sì che ci ho scritto maceta davanti e boletina di dietro, sacranone! Ehi, sei un butino pieno di schei e vuoi mandare una cartolina a Chantal con scritto I love Chantal? Scaricati Iscrivito, la nuova applicazione per iPhone e Android. L'è a gratis, paghi solo se la usi. Con 1,48 euro spedisci una cartolina vera, di carta, con bolle e tutto, e dopo 2 giorni la riceve Chantal, o sua mare, insomma.